Ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ maˇ taˍ hk'a sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tuˉ huˉ g'a ve chaw hk'a pehꞈ teˇ geh tuˉ huˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ yanˇ naˆ liꞈ G'uiˬsha shaw hk'aw chehˇ piˇ shaˉ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ hkui paˇ lo jiˆ gaˬ la leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ lawˬ hkawˇ tuˬ chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw aˬ piˇ laˇ pa taw awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ lo htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ hkui paˇ lo jiˆ gaˬ leh nawˬ ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon gaˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh maˇ kuiˬ lawˬ lawꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh cawˬ ve htaꞈ chi g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn peuˬ hpehꞈ hk'a laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui liꞈ hkawˇ htaꞈ hk'e le k'a baˬ ve maˇ heˆ leh, a shu ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, co ha awˬ tawˍ hk'a gaˬ, nawˬ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve htaꞈ dawˇ nyi leh chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui nyi ma htaꞈ gu laˇ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui geh teˇ geh kanˉ te laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hkawˇ le awˬ pon awˬ yanˇ naˆ liꞈ htaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ te ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ peu ve awˬ hk'aw nawˬ sheh hk'aw chehˇ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Ngaˬ awˬ lawn peuˬ teˇ hpu ကျေးဇူးတော် ခွဲဖလား k'o teˇ hpu htaꞈ awˬ lawn chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ nyi hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ taˍ ve awˬ bon hk'aˬ ma uiˍ jaˇ maˇ ve htaꞈ g'aw nyi leh awˬ hk'aw lo ကျေးဇူးတော် ခွဲဖလား k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ a shu yawˇ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ a veuˬ. ကျေးဇူးတော် ခွဲဖလား ရှံလျက်ရှိပါ၏။ နေ့ရက်ဆယ် ကရုဏာအသစ် ခံစားရသည်။ အသက်တာ၏ လမ်းခရီး နေ့ရက်တိုင်းမှာ ကျေးဇူးတော်နှင့် ပတ်ရင်းမူသည်။ ကျေးဇူးတော် ခွဲဖလား ရှံလျက်ရှိပါ၏။ နေ့ရက်ဆယ် ကရုဏာအသစ် ခံစားရသည်။ အသက်တာ၏ လမ်းခရီး နေ့ရက်တိုင်းမှာ ကျေးဇူးတော်နှင့် ပတ်ရင်းမူသည်။ ကောင်းမြတ်ခဲ့ပြီ မနေ့က ကောင်းမြတ်သည် ယခု ကောင်းမြတ်ဦးမည် ရှေ့အနာဂတ်မှာ ချီးမွမ်းမည် ကိုယ်တော် ကောင်းမြတ်ကြောင်းကို ချီးမွမ်းနေမည် နေ့ရက်စဉ်တိုင်း။ Ngaˬ g'a pui chehˇ ve, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi shawˉ pawˍ co co taiˍ taiˍ maˇ peꞈ maˇ pa ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˇ tawˆ g'a piˇ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'awꞈ chiˇ mvuh a veuˬ. ကျေးဇူးတော် ခွဲဖလား ရှံလျက်ရှိပါ၏။ နေ့ရက်ဆယ် ကရုဏာအသစ် ခံစားရသည်။ အသက်တာ၏ လမ်းခရီး နေ့ရက်တိုင်းမှာ ကျေးဇူးတော်နှင့် ပတ်ရင်းမူသည်။ ကောင်းမြတ်ခဲ့ပြီ မနေ့က ကောင်းမြတ်သည် ယခု ကောင်းမြတ်ဦးမည် ရှေ့အနာဂတ်မှာ ချီးမွမ်းမည် ကိုယ်တော် ကောင်းမြတ်ကြောင်းကို ချီးမွမ်းနေမည် နေ့ရက်စဉ်တိုင်း။ ကောင်းမြတ်ခဲ့ပြီ မနေ့က ကောင်းမြတ်သည် ယခု ကောင်းမြတ်ဦးမည် ရှေ့အနာဂတ်မှာ ချီးမွမ်းမည် ကိုယ်တော် ကောင်းမြတ်ကြောင်းကို ချီးမွမ်းနေမည် နေ့ရက်စဉ်တိုင်း။ Ngaˬ k'awꞈ caˉ leh မီးစမ်းကြည့်ပါလား k'oˆ liꞈ hkawˇ teˇ hpu htaꞈ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma nyiˉ chehˇ ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, nyi ma haꞈ chehˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Kanˉ te heuˬ leh g'a hpu ve hawˉ, g'a hpu ve chaw ngaˬ geh laꞈ ngaˬ hui htaꞈ g'a jeˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Chi liꞈ hkawˇ chi ve lehˬ မီးစမ်းကြည့်ပါလား, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve ka tiꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ g'a jeˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve hk'aw ngaˬ hui caˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. လောကကြီးကို သင်ဟာ မတော်တဆ ရောက်လာတာ မဟုတ်ပါ။ သင်ကယ်တင်ခြင်းရဖို့ ဘုရားသခင် အလိုရှိတာ။ ဒီနေရာကို ရောက်လာတာလည်း အမှတ်တမဲ့တော့ မဟုတ်ပါ။ အသက်ရှင်သော ဘုရားကို သိဖို့ပါ။ လောကကြီးကို သင်ဟာ မတော်တဆ ရောက်လာတာ မဟုတ်ပါ။ သင်ကယ်တင်ခြင်းရဖို့ ဘုရားသခင် အလိုရှိတာ။ ဒီနေရာကို ရောက်လာတာလည်း အမှတ်တမဲ့တော့ မဟုတ်ပါ။ အသက်ရှင်သော ဘုရားကို သိဖို့ပါ။ ဝန်လေးပင်ပန်းသောသူ ငါ့ထံသို့ လာကြ။ ငါသည် သင့်ကို ချမ်းသာခွင့်ပေးမည်။ အားကိုးရမယ့်သူ မရှိ စိတ်ညစ်အားငယ်နေလား။ ကောင်းမြတ်သော ဘုရား နီးစပ်ကြည့်ပါလား။ ဟာလေလုယာ၊ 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 ဟာလေလုယာ။ နီးစပ်ကြည့်ပါလား။ ကောင်းမြတ်တဲ့ ဘုရား။ Ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ. Ngaˬ hui yaˇ uiˍ Peˍtruˆ ngaˬ hui htaꞈ g'a piˇ g'a taˍ ve cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui ponˬ dawˇ nyi puiˉ pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ nyi le. G'uiˬsha hk'a maˇ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui caˇ hpehꞈ ve yoˬ. လောကကြီးကို သင်ဟာ မတော်တဆ ရောက်လာတာ မဟုတ်ပါ။ သင်ကယ်တင်ခြင်းရဖို့ ဘုရားသခင် အလိုရှိတာ။ ဒီနေရာကို ရောက်လာတာလည်း အမှတ်တမဲ့တော့ မဟုတ်ပါ။ အသက်ရှင်သော ဘုရားကို သိဖို့ပါ။ ဝန်လေးပင်ပန်းသောသူ ငါ့ထံသို့ လာကြ။ ငါသည် သင့်ကို ချမ်းသာခွင့်ပေးမည်။ အားကိုးရမယ့်သူ မရှိ စိတ်ညစ်အားငယ်နေလား။ ကောင်းမြတ်သော ဘုရား နီးစပ်ကြည့်ပါလား။ ဟာလေလုယာ၊ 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 ဟာလေလုယာ။ နီးစပ်ကြည့်ပါလား။ ကောင်းမြတ်တဲ့ ဘုရား။ Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ hpfuhˆ, အကောင်းမြတ်ဆုံး ယေရှု k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'ai G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh a veuˬ. မဖြစ်နိုင်သောအရာများ မဖြစ်နိုင်သောအချိန်တိုင်းပင် ဖြစ်စေသောဘုရား ကျွန်ုပ်ကိုးကွယ်။ မလုပ်နိုင်သောအရာများ မတတ်နိုင်သောအရာများ ဖြစ်စေသောဘုရား ကျွန်ုပ်ကိုးကွယ်။ အားငယ်သောသူများ လဲနေသောသူများ ဖေးမပေးသူဘုရား ကျွန်ုပ်ကိုးကွယ်။ အရာရာတိုင်း တတ်နိုင်တယ်။ အရာရာလည်း လုပ်နိုင်တယ်။ အရာရာကိုယ်လုံး ဖန်ဆင်းပိုင်သာသူ အရာရာထက် ချီးမြှောက်မယ်။ ကိုယ်တော်မြတ် ကောင်းမြတ်တယ်။ အချိန်နာရီတိုင်း ချီးမွမ်းကိုးကွယ်မယ်။ အကောင်းမြတ်ဆုံး ယေရှု။ Ngaˬ hui g'a peuˬ g'a maˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ tawˇ maˇ tawˆ, chaw yaˇ awˬ pon hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ pon k'o sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve nyi ma awˬ hk'aw yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ teˇ ceuˬ ceh piˇ tuˬ ve. ဖြစ်နိုင်သောအရာများ မဖြစ်နိုင်သောအချိန်တိုင်းပင် ဖြစ်စေသောဘုရား ကျွန်တော်ကိုးကွယ်။ မလုပ်နိုင်သောအရာများ မတတ်နိုင်သောအရာများ ဖြစ်စေသောဘုရား ကျွန်တော်ကိုးကွယ်။ အားငယ်သောသူများ လဲနေသောသူများ ဖေးမပေးသူဘုရား ကျွန်တော်ကိုးကွယ်။ အရာရာတိုင်း တတ်နိုင်တယ်။ အရာရာလည်း လုပ်နိုင်တယ်။ အရာရာအကုန်လုံး ဖန်ဆင်းပိုင်သာသူ အရာရာထက် ချီးမြှောက်မယ်။ ကိုယ်တော်မြတ် ကောင်းမြတ်တယ်။ အချိန်တိုင်းတိုင်း ချီးမွမ်းကိုးကွယ်မယ်။ အကောင်းမြတ်ဆုံးယေရှု။ အရာရာတိုင်း တတ်နိုင်တယ်။ အရာရာလည်း လုပ်နိုင်တယ်။ အရာရာအကုန်လုံး ဖန်ဆင်းပိုင်သာသူ အရာရာထက် ချီးမြှောက်မယ်။ ကိုယ်တော်မြတ် ကောင်းမြတ်တယ်။ အချိန်တိုင်းတိုင်း ချီးမွမ်းကိုးကွယ်မယ်။ အကောင်းမြတ်ဆုံးယေရှု။ Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ hk'aˬ piˇ laˇ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ hk'oˆ hk'a maˇ paˇ k'ai kaꞈ nawˬ maˇ paˇ k'ai. Teˇ nyi teˇ g'aˇ le ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh, ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a htaˇ kaꞈ ngaˬ hui paˇ chehˇ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ. Nawˬ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'a chiˇ mvuh kaꞈ maˇ peuˬ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh chehˇ leh nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ hk'aˬ piˇ laˇ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ k'a chiˇ mvuh k'ai taˍ ve k'a mvuh hkawˇ teˇ hkawˇ le, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ ve taˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chiˇ mvuh hkawˇ ceh teˇ maˇ heˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ nyi teˇ yanˇ le le yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ htaꞈ tiˇ g'aˇ va leh, nawˬ htaꞈ tiˇ oˉ k'oˍ pui puiˉ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chiˇ mvuh hkawˇ leh teˇ geh nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ peu ve awˬ hk'aw nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve mawˇ htaꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw leh k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Nyi teˇ mawˇ sheˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ ehˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha venˇbaˆ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˇ joˇ chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha venˇbaˆ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, htaꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ piˇ-a yoˬ. G'uiˬsha venˇbaˆ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh cuˇ caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh cuˇ caˇ yoˬ. Nawˬ ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ htaꞈ te g'a laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Shaꞈ hk'aˇ haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ peuˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ k'awꞈ peu ve htaˇ, ha lehˬ ha k'a te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui taˍ leh ngaˬ hui a suhˍ sheˍ teˇ hpaˍ caˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ le pawehˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aw e, sorry, maˇ liꞈ vaꞈ laˇ leh maˇ nyi g'a la le. Ngaˬ hui chi hkui chaw mawˇ awˬ moˍ hkawˉ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ miˬguiˬ htaˇ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ teˇ nyi daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hpaˍ ve yoˬ. Hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hpaˍ ve, G'uiˬsha hpaˍ ve teˇ ceuˬ le yawˇ a loˍ cawˬ leh hpehꞈ chehˇ ve, hk'a taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ k'o, hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ, hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ, hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ. Daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve leh G'uiˬsha hpaˍ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ nyi ma hk'aw hpehꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ hk'aw hk'a hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ kehˬ ve k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha hpaˇ ve, G'uiˬsha hpaˇ ve, teˇ ceuˬ le yawˇ a loˍ cawˬ leh hpehꞈ chehˇ ve, hpaˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ k'o, hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ, hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ, hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve awˬ kiˇ awˬ naˬ htaꞈ maˇ nyi, chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ suhˉ jehˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ kehˬ ve k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ daꞈ kehˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha hpaˇ ve, G'uiˬsha hpaˇ ve, teˇ ceuˬ le yawˇ a loˍ cawˬ leh hpehꞈ chehˇ ve, hpaˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ k'o, hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ, awˬ ceuˬ daꞈ jaˇ, hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ viˉ Dawˬ Dawˇ Leˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˬ hpawˇ jiˆ hteꞈ maˍ neˇ htaiˍ lo teˇ seˍ zeˍ, စုံစမ်းမှုတွေ အမြဲတမ်း တွေ့ကြုံမယ်။ ရင်ဘတ်ထဲပါတဲ့ မျက်ရည် မီးအနဲ့ ဝေးရချေ ကိုယ်တော်ရှင်ကို မျှော်ကြည့်လိုက်ပါ။ ရွေးရွေးပြောင်းလဲနေ ဒီကမ္ဘာကြီး ချစ်စရိုက်တွေ ရေထိန်းနွားနဲ့ နှလုံးသားများလာကြွား ပူဆွေးသော တောင်းစင်များနဲ့ ဝိုးချုံလိမ်မှုပါချေ ကိုယ်တော်ရှင်ကို မျှော်ကြည့်လိုက်ပါ။ လိုအပ်မှုများ ခရစ်တော်ရှင်သခင် ပေးလို့နေ လျှောက်လမ်းရောက်မယ့် ဘဝရဲ့ ရှင်သခင် မျှော်လင့်ချက်ခွန်အား ကြွေးမွာနေသော နှလုံးသားများ ကြွေးအေးမြသက်သာရေး ကိုယ်တော်ရှင် ခရစ်တော် ပေးနေပြီ။ လူဘဝကြီးထဲမှာ နေထိုင်လို့ သက်သေစေ စုံစမ်းမှုတွေ အမြဲတမ်း တွေ့ကြုံမယ်။ ရင်ဘတ်ထဲပါတဲ့ မျက်ရည်နဲ့ ဝေးရချေ ကိုယ်တော်ရှင်ကို မျှော်ကြည့်လိုက်ပါ။ ရွေးရွေးပြောင်းလဲနေ ဒီကမ္ဘာကြီး ချစ်စရိုက်တွေ ရင်ထဲနာနဲ့ နှလုံးသားများလာကြွား ပူဆွေးသော ကောင်းစင် Ngaˬ hui chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve htaꞈ a shaꞈ ma ngeh le k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˍ baꞈ 408 hpehꞈ ve yoˬ. 408 maˬ nyi ma nuˇ nehˬ ve, mawˬ peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ taw teˇ geh g'aw hk'awꞈ daꞈ-a veuˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ geh laˬ leh k'oˆ ve, Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ g'aˇ shu aꞈ kehˉ uiˍ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui nyi ma maˇ pa leh yaˇ ehˉ hk'e maˇ hpehꞈ la ve k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ g'a loꞈ-e taˍ. Yaˇ ehˉ chi hk'e ve teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ tuˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu yawˇ geh shiˍ laˬ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shiˍ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ geh laˬ piˇ-oˆ. Yawˇ hui htaꞈ taˇ tawˍ taˍ. Awˬ k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ chaw oˇ hk'e ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ, hpu taˇ taˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shaˍ ma doˬ sho-eˬ laˇ awˬ moˍ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui hpu taˇ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ uˉ ca lonˉ shehˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Chi leh taˍ laˇ ve maˇ maˇ htawˇ, ngaˬ hui g'a nuˇ tuˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ la leh, taˇ tuˬ leh awˬ to cuˇ yiˍ co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ mvuhˇmiˬ po yuˬ yehˬ Teˇ geh hpu tanˇ chiˇ aꞈ piˇ sheˍ. Awˬ bon awˬ shinˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ bon g'a lawˬ g'a chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ puiˉ haˉ htawˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh, G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh chehˇ ve, ngaˬ hui g'a taˇ g'a loˍ chehˇ ve, a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, Awˬ pa mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui tanˇ taˍ peuˬ ve tanˇ tuˬ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha daꞈ kehˬ piˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e, Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon yehˇ k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui tanˇ puiˉ luˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh, a poˍ hk'a ve htaꞈ shaˍ ma laˆ yeˬ miˆ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, mvuhˇmiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Jawˇmawˇ oˇ ve chi leh yawˇ chi ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chi leh ngaˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˆ teˇ hpaˍ leh yawˇ jehˇ tuˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ teˇ ti hk'a dehꞈ te leh teh piˇ ve ceˇ. Hk'e te mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui jawˇmawˇ chi ve chi ngaˆ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve, ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ shiˍ htaꞈ pa taw leh, yawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ chi leh yawˇ geh lo laˬ leh, aˉ ceˬ lonˉ leh ngaˆ lonˉ nyiˇ hkeh htaꞈ yuˬ leh jawˇmawˇ geh lo laꞈ shawˍ ca piˇ la ve ceˇ. Hk'e te jawˇmawˇ chi leh yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chi hk'a, yawˇ geh lo ngaˆ teˇ hpaˍ pehˉ jaˇ ve yoˬ leh, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ aˉ ceˬ chi ve htaꞈ leh yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'a cawˬ maˇ cawˬ naˉ haꞈ jaˇ shaˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ha lehˬ jaˇ leh, chi htaꞈ pa taw leh yawˇ geh lo ca piˇ la ve laꞈ shawˍ ca piˇ la ve chaw chi hpaˇ htaꞈ yawˇ laꞈ shawˍ hk'a biˇ piˇ ve k'oˆ yoˬ leh, hk'e te yawˇ chi hk'a ngaˆ chi ve teˇ ceuˬ hk'a yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ maˍ puiˉ naˉ hk'e te leh, yawˇ chi hk'a ngaˆ chi ve htaꞈ ca piˇ la ve chaw chi hpaˇ chi htaꞈ ceh yawˇ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ leh, ngaˆ chi nyiˇ hkeh htaꞈ cheuˬ la tuˬ awˬ pon, chaw hk'awˇ na g'a la tuˬ awˬ pon leh maˍ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ maˍ laˇ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ aꞈ piˇ ve ceˇ. Hk'e chi k'oˆ kaꞈ leh, ngaˆ chi ve chi daꞈ jaˇ, ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ paw nyi gaˬ laˇ k'o, ngaˬ paw nyi te ve awˬ nyi gaˬ laˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu venˇ awˬ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ laˬ tuˬ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ laˬ tuˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ ngaˆ chi nyiˇ hkeh hk'awꞈ ma ma cheuˬ leh daꞈ ve htaꞈ ngaˬ maˍ piˇ gaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ a ciˉ maˍ laˇ-oˆ k'oˆ leh chaw chi hpaˇ chi yawˇ aꞈ piˇ ve ceˇ, jawˇmawˇ lonˉ chi leh. Hk'e te awˬ yanˇ maw la ve yawˇ paw nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ leh yawˇ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw chi hpaˇ chi leh, aˉ ceˬ lonˉ nyiˇ hkeh hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ hkeh htaꞈ yawˇ k'oˆ a ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ maˍ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ naˉ, chaw hk'a biˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˆ chi ve htaꞈ yawˇ maˍ piˇ hk'e le te tcuh ve ceˇ. Hk'e te aˉ ceˬ lonˉ chi kaꞈ yawˇ mvuhˇ hpeˇ hk'oˆ lo taˆ e leh ponˬ maˍ piˇ ve, pawehˇ teˇ hpaˍ te maˍ piˇ ve leh, hk'e te chaw teˇ hpaˍ chi ha lehˬ jaˇ hpoˆ a ve naˉ, hk'e te laꞈ sheh teˇ hpaˍ hta ve. Hk'a peuˬ leh nyiˇ hkeh teˇ hkeh awˬ taˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˆ chi ve htaꞈ maˍ piˇ ve saˍ laꞈ chi mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ. Chi oˇ kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ geh lo jiˆ k'ai leh yawˇ hkui tcuhˉ teˇ pawˆ teˇ kaꞈ te leh yawˇ a ma k'oˆ piˇ le k'o k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, k'oˆ piˇ ceˇ, ngaˆ chi teˇ hkeh htaꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ ve teˇ hkeh hk'e le ngaˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ hk'a biˇ piˇ leh maˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˆ chi ve chi leh g'uˇ suhˍ htaˇ teˇ hkeh hk'e le maˇ ponˬ puiˉ maˇ te puiˉ, ngaˬ hawˬ hk'e te kaꞈ te maˇ g'a-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh yawˇ chi awˬ hk'e te lawˬ hk'awˇ piˇ ve ceˇ. Hk'e te jawˇmawˇ chi oˇ teˇ hkui awˬ yanˇ hk'aw lo tiˉ yawˇ chi a ma k'awꞈ pawˇ piˇ le k'o k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˆ chi ve htaꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ teˇ hkeh hk'e le ponˬ la tuˬ awˬ pon, cheuˬ la tuˬ awˬ pon, chaw hk'awˇ na g'a tuˬ awˬ pon te piˇ g'a ve chaw htaꞈ ngaˬ laꞈ shawˍ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh jawˇmawˇ chi hk'a te pawˇ piˇ ve ceˇ, chi hk'a te tawˇ shaˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve awˬ hk'aw htaꞈ yawˇ venˇ awˬ hk'aw lo a shu g'a k'awꞈ k'ai le k'o k'o, yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ chi g'a k'ai sheˍ ve ceˇ. Hk'e te oˇ ve awˬ hk'aw htaꞈ g'a k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ chi ve chi kaꞈ leh, ngaˆ chi ve chi awˬ ponˬ tuˬ awˬ pon te g'a ve hk'a sha jaˇ neˇ k'oˆ leh yawˇ chi jawˇmawˇ geh lo k'ai leh yawˇ chi, yawˇ htaꞈ aꞈ laˇ-oˆ, ngaˬ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo tiˉ ngaˆ chi ve htaꞈ ngaˬ ponˬ tuˬ ngaˬ te maˍ laˇ, jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ teˇ shiˉ ceh awˬ yanˇ piˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh, ngaˆ chi ve htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ chi kaꞈ yawˇ geh lo aꞈ piˇ ve ceˇ. Hk'e te teˇ shiˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˆ chi kaꞈ leh oˇ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ teˇ hkeh hk'e le hk'a shuˍ shuˍ aˉ ceˬ lonˉ chi kaꞈ ponˬ a laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve leh, hk'e te jawˇmawˇ chi anˇ jaˇ ceˇ, awˬ kaˍ nu ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a ve naˉ, ngaˆ chi ve htaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ ve saˍ laꞈ kaꞈ yawˇ anˇ sheˍ ve ceˇ. Hk'e te na piˇ ve yaˇ paˍ ehˉ chi ve htaꞈ, Yaˇ paˍ ehˉ-oˬ, nawˬ ngaˆ chi ve htaꞈ hawˬ hk'e te te piˇ-a ve le, yawˇ ponˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ hawˬ hk'e te maˍ piˇ-a ve le k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ na piˇ ve ceˇ. Hk'e te yaˇ paˍ ehˉ chi a ma k'oˆ piˇ le k'o, Jawˇmawˇ lonˉ-oˬ, chi ve lehˬ sha jaˇ neˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Aˉ ceˬ lonˉ chi ve yawˇ naˇ chehˇ ve suhˆ k'aˉ chi ve htaꞈ ceh ngaˬ htu baˬ piˇ-a ve, ngaˬ dawˆ baˬ piˇ-a ve, oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ponˬ-a laˇ ve yoˬ. Ngaˬ maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ g'aꞈ te-a laˇ ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ maˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, chi g'awˇ kaꞈ yawˇ chi a ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'o hk'a, ngaˆ chi ve hk'a yawˇ maˇ ponˬ puiˉ ve, yawˇ maˇ te puiˉ ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yawˇ chi ve suhˆ k'aˉ chi ve htaꞈ yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ, yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ, yawˇ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh suhˆ k'aˉ chi ve awˬ hk'oˆ tiˉ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ aˬ htoꞈ ma awˬ hkeh hpehꞈ ve, yawˇ aˬ ma te g'a ve k'oˆ ve htaꞈ, yawˇ ponˬ g'a ve htaꞈ kaꞈ yawˇ leˇ ve yoˬ k'oˆ leh jawˇmawˇ htaꞈ hk'a k'oˆ maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a poˍ ehˉ chi ve awˬ hk'aw hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ-a laˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ tawˍ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ga daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon kanˉ shiˉ kanˉ chi hk'e le bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a ve G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ-a laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tawˆ leh maˇ yehˇ k'o leh le, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui puiˉ-a ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw ceuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ le, haꞈ haˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ leh yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ puiˉ awˬ lawn ehˉ chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui chaw mawˇ awˬ moˍ liꞈ hpu taw leh g'aw leh G'uiˬsha htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 147 ehˉ 7, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-oˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ tiˍ hteˆ leh chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ ehˉ 14 te leh 16. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw pui hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a. Chi hk'oˆ kaꞈ, kawˆ fai tuˉ leh hk'awꞈ lawˇ tcuhꞈ mvuh taˍ ve teˇ ceuˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te jaw. Yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ mvuh kuiˬ lo taˍ ve yoˬ. Chi oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Shiˍ tawˇ hkawˇ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 22, ka naˆ ehˉ 1 leh 2. Shu nawˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ meh leuˆ yuˬ tcuh laˇ k'o, daꞈ ve awˬ meh leh hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh laˇ k'o, daꞈ ve awˬ meh htaꞈ leuˆ yuˬ-oˬ. Paw sha ve leh haˍ g'awˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Shiˍ tawˇ hkawˇ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ ve 5, ka naˆ awˬ tawˆ ehˉ 4. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, bon hk'a dehꞈ lawˬ g'a tuˬ, shiˍ puiˉ ve nyi ma leh shaˍ tiꞈ taˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. ဧဖဲဩဝါဒစာ အခန်းကြီး 6 အခန်းငယ် 1 သားသမီးတို့၊ ဘုရားသခင်၏ အလိုတော်နှင့်အညီ မိဘစကားကို နားထောင်ကြလော့။ မိဘစကားကို နားထောင်ခြင်းအမှုသည် တရားသောအမှုဖြစ်၏။ 121 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˆ ehˉ 1 te leh 8. Hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ, hk'aˬ lo tawˆ la tuˬ ve le. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ paiˍ piˇ law tuˬ maˇ heˆ. Yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ lehˬ, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ jo leh maˇ k'a chehˇ. Yawˇ nawˬ htaꞈ paiˍ piˇ law tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ co co taiˍ taiˍ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Aˍmenˍ. 91 pawˆ biˇ ve awˬ tawˆ ehˉ 14 leh 16. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ ponˬ piˇ leh, ngaˬ htaꞈ shiˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ngaˬ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui dawˇ haˍ kuiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ yawˇ hui geh chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ la piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ kaꞈ taˇ dawˇ. G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na leh maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo taˇ te jaw k'ai-oˆ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 5 te leh 7 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shi tawˇ hkawˇ Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 ka naˉ ehˉ 13. A shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ faˉ taˍ ve chaw lehˬ, uiˍ la daꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a dawˇ hpfuhˆ leh g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ. Awˉ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 8 awˬ hk'aw lo, ngaˬ zuhꞈ ve teˇ yanˇ, gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo zuhꞈ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh, liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon shaˍ ma na g'aˆ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hello. Dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ gaˇ seˍ ehˉ htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mui taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ hkawˇ geh teˇ geh hkanˍ caˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ sheˍ. Peꞈ tuˬ lawˬ tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ gu ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Shaˍ Hkehˉ Liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ g'a taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, yuˬ veu laˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ kaˉ naˉ ve 26 hpehꞈ ve yoˬ le. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ kaˉ naˉ ve 26 hpehꞈ ve yoˬ. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ kaˉ naˉ ve 26 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ le k'oˆ k'o, uiˍ la daꞈ la ve htaꞈ tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Uiˍ la daꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai veuˬ, henˇ yuˬ k'ai veuˬ. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ kaˉ naˉ ve 26 htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Awˇziˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Awˇziˆ lehˬ, a shaꞈ 16 hk'awꞈ htaˇ, yawˇ ve awˬ pa Aˍmaˍsiˆ ve awˬ ta jawˇmawˇ g'a te taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui taˍ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 16 hk'awꞈ, yaˇ nehˬ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ, yaˇ nehˬ ceh hpehꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, jawˇmawˇ Awˇziˆ chi awˬ pa awˬ ta jawˇmawˇ g'a te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yawˇ lehˬ, jawˇmawˇ te ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve Saˍhkaˍriˆ leh teˇ geh, Saˍhkaˍriˆ maˍ ve hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ taˍ ve jawˇmawˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ bon hpawˇ shiˉ hpawˇ awˬ hoˉ hpehꞈ ve Saˍhkaˍriˆ ve maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Awˇziˆ lehˬ, 16 hk'awꞈ hk'awꞈ htaˇ jawˇmawˇ g'a te ve, jawˇmawˇ g'a te ve hk'a shuˍ shuˍ, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ awˬ hoˉ hpehꞈ ve Saˍhkaˍriˆ ve maˍ piˇ sheˆ piˇ ve yaꞈ k'aw sheh maˍ piˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon maˇ chaweh naꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ piˇ taˍ le k'oˆ k'o, Hpiˇliˇteꞈ chaw hui htaꞈ maˇ caˇ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ htaꞈ g'aˇ tcuh ve Gaˍtaˆ venˇ, Yaˍnaˆ venˇ leh Aˍsoˆ venˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ g'aˇ leh venˇ awˬ hk'aw lo taꞈ yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te keu g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve. Chi ve lehˬ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ ca ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ daꞈ tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, Aˍraˍ chaw teˇ hpaˍ, Hiˉniˆ chaw teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ htaꞈ bawˆ g'aˇ tcuh ve peuˬ k'o, Aˍmawˇniˆ chaw hui jawˇmawˇ Awˇsiˆ htaꞈ a hkaw-anˬ g'a k'awꞈ ca keu la ve le. A hkaw-anˬ g'a k'awꞈ ca keu, awˬ hkawnˍ g'a k'awꞈ ca keu la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha chi jawˇmawˇ Awˇsiˆ htaꞈ uiˍ la daꞈ la tcuh taˍ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh lehˬ hk'aˬ hk'a gaˬ bvuhꞈ k'ai le, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ jawˇmawˇ Awˇsiˆ ve awˬ meh chi bvuhꞈ k'ai ve le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ ca ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve, yawˇ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh piˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ ve awˬ meh chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ bvuhꞈ k'ai taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Awˇsiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ ca ve awˬ hk'aw lo g'aˇ va ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ pa taw leh g'aˇ shehˍ hpaˇ maꞈ bawˆ kuiˬ lo htawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh ve, Hpiˇliˇteꞈ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ kuiˬ lo k'awꞈ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh ve, Aˍmawˇniˆ chaw htawˇ awˬ hkawnˍ g'a k'awꞈ ca keu la lawˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ceh laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ, jawˇmawˇ Awˇsiˆ chi yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve le, awˬ ceˬ k'awꞈ hpawˇ suh kaꞈ laˇ ve taˍ moˍ hpeꞈ chi teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ maˇ chaweh k'awꞈ te keu ve, taꞈ yehˬ teˇ hpaˍ htawˇ te keu ve awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ yeˬ la piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hk'a biˇ te taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ, awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ceh laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a biˇ piˇ ve, yawˇ ve maꞈ yaˇ awˬ hoˉ te chehˇ ve maꞈ poˍ lonˉ 2600 g'aˇ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. K'oˆ gaˇ ve chi, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ ca ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ bon naꞈ piˇ ve, canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ bawˆ g'aˇ tcuh piˇ ve, mvuhˇmiˬ laˇ venˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gu kawˬ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chaw a hkaw-anˬ piˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ chaweh yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, jawˇmawˇ ve awˉ siˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha htaꞈ ca ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ca ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve, mvuhˇmiˬ htawˇ uiˍ la daꞈ la ve, tiˇ caˇ k'a caˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ hk'a lehˬ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ g'uiˬ pon teˇ hpaˍ duˇ ve awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo, ciˇ caˬ teˇ hpaˍ hu caˇ g'a tuˬ, tiˇ caˇ k'a caˇ g'a tuˬ awˬ pon, g'uiˬ pon teˇ hpaˍ maˇ chaweh duˇ ve, shu caˇ yaꞈ la k'o maˇ ca yaꞈ la g'a tuˬ awˬ pon taꞈ yehˬ teˇ hpaˍ hk'a lehˬ te ve peuˬ k'o, haˉ pui shiˍ teˇ g'uiˬ geh teˇ g'uiˬ, haˉ pui shiˍ teˇ g'uiˬ hkaˆ teˇ g'uiˬ bawˆ g'a tuˬ ve caꞈ teˇ hpaˍ hpehˇ ci g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htawˇ laˇ ve hk'oˆ hk'a lehˬ te taˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ chi ma ma uiˍ la taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ awˉ siˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le le. Yawˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ ca ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hk'a te hk'a dawˇ ve kanˉ hk'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chaw a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ taˍ te ve lehˬ, 16 hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ puiˉ ve kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ hoˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ Saˍhkaˍriˆ shiˍ k'ai sheh k'ai ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh, na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chaweh g'a hpfuhˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le uiˍ la daꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chaweh g'a hpfuhˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma hpehꞈ la ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ tawˇ ehˉ 16 htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ awˉ siˆ lehˬ awˬ g'aˇ uiˍ la ve pa taw, nyi ma htawˇ uiˍ la ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e hpehꞈ la ve pa taw, g'a luˬ g'a sheˆ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ uiˍ la ve, awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve, chi hk'e le cawˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ teˇ hpawˇ lo yawˇ nyi ma uiˍ ve awˬ ceuˬ htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ tawˆ la ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ la ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ Leˍviˆ chaw ceuˬ paw hkuˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o te maˇ hpehꞈ ve, tuˉ taˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh ca loꞈ te ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ maˇ te tuˬ awˬ pon tawˍ piˇ ve, tawˍ piˇ ve paw hkuˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ jawˇmawˇ awˉ siˆ chaw beuꞈ jaˇ ve, oˇ teˇ hkui laˬ haˉ awˬ hk'aw lo yawˇ ve naˍ k'aˍ pui hk'oˆ lo shaˉ shu tawˆ la ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo g'a tawˆ e taˍ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui jawˇmawˇ awˉ siˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la daꞈ la chehˇ ve, chi hk'e le g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la daꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ maˇ k'awꞈ caˉ uiˍ la, maˇ k'awꞈ caˉ mvuh la g'a tuˬ awˬ pon tawˍ taˍ piˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, aˬ ma hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, nyi ma uiˍ ve mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui jawˇmawˇ awˉ siˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ uiˍ la mvuh la daꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo laˬ taˍ ve nyi ma uiˍ puiˉ ve, mvuh puiˉ ve, caˆ muiˬ hkeuꞈ muiˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ce k'ai tuˬ, luˬ k'ai tuˬ, sho k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e cawˇ cawˇ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ yawˇ awˉ siˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, chi hk'e le uiˍ la daꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ yawˇ ve nyi ma htawˇ uiˍ la ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ yawˇ chaw paˇ kaꞈ maˇ neˇ ve awˬ hk'aw lo shu shawˍ baˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a shu e taˍ ve, suh ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te le. Ngaˬ hui awˬ tawˇ ehˉ 23 htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Awˉ siˆ lehˬ suh leh shu yawˇ htaꞈ Daˍviˆ ve venˇ hk'aw tuˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a naˍ cawˬ ve pa taw, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ve tuˍ kuiˬ hk'aw lo shu yawˇ htaꞈ maˇ tuˍ piˇ. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htawˇ tawˍ tsuhˇ k'ai ve, ce k'ai yawˇ k'ai ve teˇ hpaˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ ve, hk'aˬ hk'e cawˇ cawˇ le k'oˆ k'o, suh htaˇ hk'a gaˬ suh ve awˬ to peu htaꞈ kaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ tuˍ ve tuˍ kuiˬ k'oˆ leh hk'a lehˬ te teh ve tuˍ kuiˬ cawˬ ve, oˇ kaˬ lo kaꞈ yawˇ maˇ g'a tuˍ le. Oˇ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ tuˍ kuiˬ maˇ heˆ ve awˬ hk'aw lo shu yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le le, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le uiˍ la daꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ tsuhˇ piˇ ve tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ nyi ma uiˍ ve mvuh ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ tawˆ la ve htaꞈ pa taw leh, ce k'ai yawˇ k'ai luˬ k'ai sho k'ai ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ chaweh g'a hpfuhˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, suh ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ tuˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ tuˍ piˇ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ tuˍ kuiˬ maˇ heˆ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ uiˍ la maˇ daꞈ la maˇ mvuh la sheˍ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi kaꞈ i ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la mvuh la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ geh lo teˇ geh nyi ma uiˍ ve mvuh ve ngaˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi g'aꞈ paˇ laˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ kaˉ naˉ ve 6 ka naˉ 16 tehꞈ 19 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ a ma ve awˬ lawn g'a mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha caˇ ve awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ caˇ muiˬ puiˉ ve nyi ma, maˍ maˍ naˆ htawnˍ law chi le. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha caˇ jaˇ ve, G'uiˬsha chaꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh lo hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ tsuhˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui htaꞈ ce k'ai tuˬ awˬ pon, luˬ k'ai tuˬ awˬ pon, shonˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ te sheˆ ve beˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve k'oˆ ve laꞈ caˉ chi teˇ maˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh nyi ma uiˍ ve mvuh ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ taˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha geh lo laˬ ve lehˬ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve, nuˇ nehˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi ve ceh G'uiˬsha geh lo laˬ taˍ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ heuˆ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon shaw a yeˇ uiˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon shaw a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Teˇ hkui ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui gaˬ chehˇ ve, awˬ ti chi teˇ kaˬ chi teˇ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a gaˬ ve g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh ngaˬ hui cheuˬ leh hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh g'a gaˬ ve teˇ ceuˬ ceh hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon shaw, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon shaw a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ Awˇsiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la ve, canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ bawˆ g'aˇ ve, shu yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ ca keu, awˬ hkawnˍ ca keu laˇ lawˬ lawˬ, yawˇ ve awˬ meh teˇ hpaˍ bvuhˬ k'ai ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ maꞈ bawˆ cheuˬ jaˇ leh maꞈ bawˆ g'aˇ jaˇ leh g'a taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, maꞈ bawˆ g'aˇ tcuh ve htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon loˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ heuˆ tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le le, nyi ma uiˍ ve mvuh ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, ngaˬ hui ve uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Awˇsiˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a htiˇ toˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, aˬ ma ve le k'oˆ k'o, hpu shi mawˇ jeˬ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ lehˬ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve lehˬ maˇ cawˬ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ cawˬ maˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ kaˬ lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ g'aꞈ paˇ laˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ heuˆ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ kaˉ naˉ ve 10 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, nawˬ paw sha la ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ. Kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ chi hk'e le g'a paw sha la ve, nawˬ chi hk'e le hpu g'a cawˬ la ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, nawˬ kanˉ te puiˉ jaˇ leh, nawˬ vuiˬ puiˉ jaˇ leh, nawˬ kaˍ puiˉ jaˇ leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh hpehꞈ la ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon, tawˇ naˉ ve liꞈ kaˉ naˉ ve 10 22 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ nyi ma uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ maˇ cawˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui coˇ caˇ ve, ngaˬ hui cheuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a la taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a lehˬ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ heuˆ tuˬ awˬ pon chaw a yeˇ uiˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ kaˉ naˉ ve 12 ka naˉ 13 te leh 21 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ le k'oˆ k'o, paw sha ve chaw luˬ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Yawˇ paw sha jaˇ chi htaꞈ pa taw leh cawˬ ve mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a bvuhˆ caˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve co ha g'aˇ jehˇ awˬ nyi hk'aˇ suh k'oˆ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˇ yawˇ ca g'a ve yawˇ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve paw sha ve chaw luˬ paˍ teˇ g'aˇ awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ taˉ laˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ sho k'ai ve k'o, yawˇ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ, tawˇ naˉ ve liꞈ kaˉ naˉ ve 22 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, paw sha ve kaꞈ maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui paw sha la ve, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ la ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ awˬ hk'aw lo Hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ heuˆ tuˬ awˬ pon shaw, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le le, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hk'aw lo nyi peuˬ a nyi le. Hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ ma g'a mawˬ le. Yawˇ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ geh teˇ geh yawˇ cawˬ maˇ la ve htaꞈ pa taw leh, nyi ma htawˇ uiˍ la mvuh la ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htawˇ, yawˇ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ geh teˇ geh paˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ heuˆ tuˬ awˬ pon shaw, a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui cawˬ taˍ ve, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha piˇ ve, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ tiˉ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha ve kaꞈ maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve tiˉ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ paw sha k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ paw sha ve yoˬ. Nawˬ haˍ g'awˇ k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ haˍ g'awˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chi ve awˬ lawn awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teꞈ chiˉ nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teꞈ chiˉ nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ te heuˆ tuˬ awˬ pon shaw, a yeˇ uiˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le le, chi hk'e le ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ uiˍ la daꞈ la ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ce k'ai yawˇ k'ai ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ g'a ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui jawˇmawˇ Siˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teꞈ chiˉ nyi ma uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a lehˬ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon awˬ lawn peu teˇ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ ma ve le k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve le. Teˇ hkui ngaˬ hui awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu shi ca ve, cuˇ yiˍ ca ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve, cuˇ yiˍ ca peuˬ k'o hpu shi ca ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Chi hk'e le te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo te k'ai ve k'o, G'uiˬsha chaw uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ce k'ai tuˬ awˬ pon, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ heuˆ tuˬ awˬ pon chaw a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui tawˇ naˇ ve liꞈ kaˉ naˇ ve 3 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ a shu yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve yoˬ le. A shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ a shu yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, aˬ ma ve htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve le k'o, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ca chehˇ ve, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ca ve htaꞈ pa taw leh g'a ve, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ ca ve g'a ve, ca ve g'a ve, ca tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ a laˇ ve, g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ a laˇ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ a laˇ ve, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ taˆ la ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ cheuˬ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hk'ehꞈ hk'a gaˬ gaˬ la ve k'oˆ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ heuˆ tuˬ awˬ pon chaw a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ cuˇ yiˍ cawˬ la ve, nawˬ teˇ shi taˉ awˬ ve, nawˬ bawehˇ g'a ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ teˇ shi taˉ awˬ ve yoˬ, bawehˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ, G'uiˬsha maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve k'o, nawˬ hk'aˬ ma coˇ caˇ kaꞈ awˬ g'a tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ maˇ cawˬ, bawehˇ g'a g'a tuˬ awˬ pon maˇ cawˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw, awˬ chi taˉ awˬ ve bawehˇ teˇ hpaˍ g'a ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ lehˬ teˇ shi taˉ awˬ ve ngaˬ lehˬ bawehˇ g'a ve k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ heuˆ tuˬ awˬ pon chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Tawˇ naˇ ve liꞈ kaˉ naˇ ve 3 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ sheˍ law tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ oˇ hk'e le dawˇ shiˍ g'a-oˬ k'oˆ leh, nawˬ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ nawˬ dawˇ shiˍ g'a ve teˇ nyi lehˬ, nawˬ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve chi, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ a shu yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ leh dawˇ-a k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ a shu yawˇ nyi ma uiˍ ve mvuh ve, ngaˬ coˇ caˇ ve, ngaˬ te leh g'a ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ taˇ heˆ chi teˇ maˬ tawˆ la ve htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo maˇ te heuˆ tuˬ awˬ pon, maˇ te tawˆ la tuˬ awˬ pon, tawˇ naˇ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chaw ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ hk'ehꞈ, chi teˇ taw g'a gaˬ la taˍ ve, maˇ heˆ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chi coˇ caˇ ve g'a te ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh hpehꞈ la g'a ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ heuˆ tuˬ awˬ pon chaw a yeˇ uiˍ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˇ ve liꞈ kaˉ naˇ ve 9 ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Ngaˬ hui k'ai chehˇ ve suhˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, dawˇ nyi ve, cuˇ yiˍ henˇ ve maˇ cawˬ le. Oˇ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ cuˇ yiˍ henˇ maˇ cawˬ. Chi teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh cuˇ yiˍ henˇ ve cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, shu hk'a shuˍ shuˍ puiˉ la cheuˬ la tuˬ awˬ pon g'a henˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui henˇ taˍ jawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon laˇ, a shu yawˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ pon laˇ, uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon, te tuˬ awˬ pon, chi hk'e ve chehˇ kuiˬ chi hk'e ve chehˇ ti awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ henˇ tuˬ awˬ pon, jawˬ tuˬ awˬ pon, shiˍ tuˬ awˬ pon, puiˉ tuˬ awˬ pon, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw anˬ piˇ taˍ laˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ chi teˇ hk'ehꞈ chi teˇ maˬ htaꞈ henˇ g'a peuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ a shu yawˇ nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ g'a k'oˆ toˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hkaw anˬ piˇ taˍ laˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. G'a k'oˆ ve k'o, teˇ pawˆ htaˇ chaw shehˆ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw shehˆ g'aˇ cawˬ ve awˬ chawˇ te daꞈ ve, naˆ hoˉ te daꞈ ve. Teˇ g'aˇ chi teˇ chi taˆ awˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ chi k'awˇ taˆ awˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ chi muˬ laˇ tanˇ ceh awˍ ve yoˬ. Yawˇ shehˆ g'aˇ chi tawˇ yaw daꞈ ve, tawˇ yaw daꞈ ve. Muˬ laˇ tanˇ awˬ paˍ teˇ g'aˇ te ve kanˉ htaꞈ chi, teˇ chi taˆ awˬ paˍ teˇ g'aˇ chi k'oˆ ve, nyi hk'aˇ maˇ suh, yawˇ awˬ g'aˇ maˇ g'a g'a le, awˬ g'aˇ maˇ g'a g'a. Chi htaꞈ pa taw leh, chi hpaˇ teꞈ chiˉ maˇ puiˉ a ve muˬ laˇ tanˇ ceh awˍ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ htaꞈ te tcuh leh hk'aˬ te ca puiˉ, hk'aˬ te ca hpehꞈ la g'a k'oˆ leh k'oˆ ve, peuˬ leh hk'awꞈ nawˉ k'awˇ taˆ awˍ ve chaw teˇ g'aˇ kanˉ k'awꞈ te ve, kanˉ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, teˇ chi taˆ awˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ chi, yawˇ dawˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ g'aˇ htawˇ teˇ chi taˆ awˍ ve maˇ heˆ ve k'awˇ taˆ ceh awˍ ve hk'aˬ hk'e te leh ca hpehꞈ la g'a, hk'aˬ hk'e te leh ca daꞈ la g'a tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te awˬ leh meuˇ teˇ chi taˆ awˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ chi taˆ awˍ ve yoˬ. Awˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, aˬ ma ve teˇ hpaˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon te taˉ le k'oˆ leh k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo chaw ceuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ pon maˇ k'oˆ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ teˇ chi taˆ awˍ taˍ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ, yawˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'a lehˬ g'awˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ hk'aw lo shu te ve hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ kaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ leh g'aꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve k'o kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ hk'a hpehꞈ te maˇ g'a g'a ve chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn iˉ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le k'oˆ k'o, a shu yawˇ g'a taˍ henˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ g'a taˍ henˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ, ngaˬ lehˬ chi teˇ hk'ehꞈ htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ, chi teˇ hk'ehꞈ htaꞈ henˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, nyi ma uiˍ ve mvuh ve yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ leh, yawˇ henˇ taˍ jawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yehˇ. Chi hk'e haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ chi teˇ maˬ puiˉ ve yoˬ, chi teˇ maˬ g'a ve yoˬ, chi teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, nyi ma uiˍ ve mvuh ve ceh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lehˉ teˇ maˬ, a poˍ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha chi teˇ chi taˆ awˍ tcuh laˇ ve, bawehˇ teˇ maˬ g'a tcuh laˇ ve, nyiˇ maˬ g'a tcuh laˇ ve, shehˆ maˬ g'a tcuh laˇ ve, shaˍ g'aˇ maˇ k'o shaˍ, shiˍ leh shaˍ puiˉ leh, awˬ moˍ awˬ pon, chaw ceuˬ awˬ pon uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon, kanˉ g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ shiˍ taˍ tcuh laˇ ve, puiˉ taˍ tcuh laˇ ve k'oˆ leh, chi hk'e le maˇ dawˇ dawˇ e te leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ chi hk'e maˇ henˇ g'a ve yoˬ, bawehˇ kaꞈ shehˆ maˬ g'a ve yoˬ, awˇ maˬ g'a ve yoˬ, ngaˇ maˬ g'a ve yoˬ, dawˬ taˍ bawehˇ kaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ leh, a shu yawˇ g'a taˍ ve bawehˇ htaꞈ ceh cuˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve te leh chaw ceuˬ awˬ pon teꞈ chiˉ kanˉ htaꞈ maˇ te te ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ te chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ chaweh g'a mawˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve puiˉ ve htaꞈ pa taw leh g'a taˍ ve cuˇ yiˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hkaw anˬ piˇ taˍ laˇ leh g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ heuˆ tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui nyiˇ maˬ teˇ maˬ teˇ geh awˬ henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o a ma ve le k'oˆ k'o, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. K'oˆ k'ai taˍ ve awˬ lawn chi shehˆ maˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ hkui laˇ haˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi maˇ chaweh cawˬ ve, maˇ chaweh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyaˇ nyiˇ ceuˬ puiˉ a ve chi htaꞈ pa taw leh a shu yawˇ puiˉ kuiˬ cheuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ puiˉ haˉ k'oˆ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, chi teˇ co-e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve cuˇ yiˍ ca ve laˇ, hpu shi ca ve laˇ, co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve laˇ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ca ve awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ chaweh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ paˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ lawn chi shehˆ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve, ngaˬ lehˬ Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ te leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'aw peuˬ ve yoˬ, hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'aw peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Liꞈ hpu htaꞈ hk'aˬ ma shiˍ ve yoˬ. G'aw peuˬ a ve yoˬ, shiˍ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'aw peuˬ a leh yawˇ shiˍ a ve hk'e le a shaꞈ g'aꞈ teꞈ chehˇ la k'o k'o maˇ g'aꞈ teꞈ chehˇ. Maˇ g'aꞈ teꞈ chehˇ k'o aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ. Co awˬ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'aw lo ngaˬ lehˬ Liꞈ hpu kaꞈ shiˍ a ve, puiˉ a ve, cheuˬ a ve, chi hk'e ceh k'oˆ leh nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e te awˬ bon cawˬ tuˬ le le. Ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ kaˉ naˉ ve 18 ka naˉ 9 tehꞈ 14 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve aˬ ma ve awˬ lawn le k'oˆ k'o, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ shawˍ taˍ leh, shu htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ shawˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ piˇ leh k'oˆ ve k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e ve tawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ shawˍ taˍ leh, shu htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ shawˍ ve chaw le. K'oˆ gaˇ ve chi Hpaˍriˍsehˇ chi teˇ hpaˍ chi yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shu lehˬ, yawˇ a peuˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu chaw chi teˇ hpaˍ chi hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw maˇ heˆ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hawˉ lo k'o kaꞈ maˇ chehˇ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh kaꞈ a shaꞈ maˇ teꞈ g'a yuˇ ceh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ g'a ve teꞈ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ leh, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi tawˇ pa haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo te maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ ve, yawˇ lehˬ shu ve mawˇ hiˉ yuˬ lu yuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw kaꞈ maˇ heˆ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ hk'e le chaꞈ chiˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ te ve chaw kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ leh bon lawˬ ve, awˬ hkawnˍ shaw paˍ lehˬ yawˇ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ taˍ ve, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ tuˬ ve le k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hpaˍriˍsehˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a biˇ g'aꞈ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve chi, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve k'oˆ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ shawˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ lehˬ shu htaꞈ hiˉ caˇ ve, lu caˇ ve, baˆ caˇ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, maˇ daꞈ kehˬ ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ, chi teˇ g'aˇ hk'e le yawˇ htaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ te g'a taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ ve kaꞈ nyiˇ nyi hk'a gaˬ caˇ tuˬ ce g'a ve k'oˆ leh, a shu yawˇ te g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ceh G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve, tawˇ pa haˉ teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ laˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo k'o kaꞈ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ, k'awꞈ k'aoˍ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh laꞈ sheh caˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ ve henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le maˇ heˆ te leh ngaˬ chi hk'a peu-eˬ shehˍ ve puiˉ ve nawˬ te ve maˇ cawˇ, nawˬ te ve maˇ cawˇ k'oˆ leh, shu te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ve peˍ taˍ leh ca g'aꞈ tehˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui peˍ taˍ yuˬ leh ca g'aꞈ tehˆ chehˇ ve, chi hk'e le ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. A shu yawˇ te ve htaꞈ ceh hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ dawˇ ve, shu hk'aˬ hk'e ve te ve kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ maˇ dawˇ k'oˆ ve chaw chi teˇ moˍ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ pa haˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve chi, ngaˬ hui ve peˍ taˍ leh G'uiˬsha ve peˍ taˍ lehˬ maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˬ hui ve peˍ taˍ yuˬ-a leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'aꞈ tehˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aꞈ tehˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ te heuˆ tuˬ awˬ pon htawˇ, a yeˇ uiˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ te heuˆ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve teˇ taw-e kaꞈ maˇ cawˬ le. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ taˍ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Peuˬ k'o, ngaˬ hui chaw chawˇ chaw paˆ meuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a le. Nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw k'o, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, nuˇ nehˬ puiˉ jaˇ, na g'a la puiˉ jaˇ k'oˆ leh shu chiˇ mvuh ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw lehˬ, chi teˇ g'aˇ lehˬ nyi ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ awˬ chawˇ taˇ ca te k'oˆ leh shu shawˍ baˬ ve, shu fuiˍ pehˍ ve, shu shawˍ baˬ ve. Chi hk'e ve chaw, ngaˬ hui ve chaw chawˇ chaw paˆ meuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh nyi ma uiˍ ve mvuh ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, G'uiˬsha caˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ, suhˉ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui htaꞈ ce k'ai yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, k'awꞈ caˉ leh g'aˇ hteꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ k'ai chehˇ ve a shaꞈ k'awꞈ caˉ leh teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htawˇ maˇ chaweh cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui chi g'aˇ hteꞈ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ nehˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ lehˬ, chi hk'e le g'aˇ hteꞈ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve g'aˇ peu ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve uiˍ la daꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, nuˇ nehˬ ve nyi ma, shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon chi, a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ sheh g'aw k'ai daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ nyi ma nuˇ neˇ nehˬ nehˬ ve maˇ cawˬ-o. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ g'a k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve k'oˆ leh teˇ hkawˇ yaꞈ maˇ k'oˆ. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw ceh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nyi ma uiˍ ve mvuh ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon a hkaw anˬ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'a lehˬ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ a shu yawˇ awˬ chaꞈ nyi tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ la ve k'o, shaˍ tiꞈ haˆ g'a leh a shu yawˇ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha geh lo venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ puiˉ g'a taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ awˉ shiˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi ve henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, loˍ chehˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh hteꞈ piˇ lawˬ piˇ naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ pawehˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Shaˍ lonˉ Hpiˇliˇpuˆ mvuhˇ paˇ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hello, one, two. Hello, hello. Maˇ liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'a gaˇ ve yoˬ. Maˇ piˍ ve yoˬ. Awˬ meh kaꞈ g'aw maˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. နောက်ကျနေပြီလား သခင် k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'a gaˇ ve chaw hk'aw maˇ cawˬ laˇ leh, chi ve kaꞈ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ k'a jaw le. Yaꞈ hk'aˇ, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo k'a k'ai tuˬ yoˬ. နောက်ကျနေပြီလား သခင် k'oˆ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. ကတိတွေပေးရင်လည်းပဲ ကျူးလွန်မိတဲ့အချိန်တွေ မနည်းတော့ပြီ။ အပြစ်တွေများ ခွင့်လွှတ်ပါတဲ့ ပြောလိုက်ချင်ပြီ။ ပေါင်းတဲ့ တစ်ခု ထူးဆုံပြီးဆုံးကို စက်မိတ်နေလိုက်ရလဲ။ ဆုံးထိန်တဲ့ဘဝမှာတော့ အသက်တာကို ရှောင်မခံနိုင်ဘူး။ ရုံးပေမဲ့ မထူးလေတော့ အမောတွေပဲ အဖတ်တင်လာခဲ့။ လင်းလာလုံးတဲ့ကို ထိုကျွန်ုပ် ဘယ်လိုမှ မထားရွက်နိုင်ပြီ။ အာအင်လဲရှုံး လူလဲဆုံး မီးမိုးပေးသူမဲ့တဲ့ချိန် လဲတော့တဲ့ဘဝပုံအလိုက်ဖို့ တန်ချင်တော့တယ်။ တကယ်တော့ အသစ်ခေါက်ခဲ့ဝင်နေခဲ့တဲ့ မိုက်ပစ်တွေကြောင့် ကျွန်တော်ရေတို့ တုံရှိုးတောက်လျှောက်ဖို့တောင် မငိုရဲခဲ့တယ်။ ဒီအချိန်မှာ နေမဲ့ချင်ဖြစ်မြ ဆုံးရှုံးဖဲ ရုန်းမထွက်နိုင်တော့မှ ကျွန်တော်တစ်ခေတ်တာပြခဲ့ပြီ နောက်ကျနေပြီလား သခင်ရဲ့။ Hpuiˇ mehˍ tuˬ, hteˇ la tuˬ te maˇ g'a ve hk'a shuˍ, teˇ pawˆ pawˆ k'o a shu yawˇ maˇ te gaˇ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'oˆ taˍ ve pa taw, g'a te taˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve htawˇ, G'uiˬsha geh lo jiˇ k'ai ve lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ lehˬ, hk'aˬ teˇ pawˆ yaꞈ hkawˇ nawˉ k'o kaꞈ, chi nyiˇ pawˆ G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. အပြစ်ဝန်လေးတဲ့သူတွေ ချမ်းသာခြင်းကို ငါပေးမယ်။ ပြောလာတဲ့ကတိတွေလည်း ကျွန်တော်မှမေ့ထားခဲ့တာမို့ ယုံလိုက်တဲ့နေ့ပေမို့ ကျွန်တော်တယောက်တည်း မဖြစ်နိုင်မှသိပြီ။ အခုချိန်မှရောက်လာတော့ နောက်ကျနေပြီလား သခင်။ တကယ်တော့ အသစ်ခေါက်ခဲ့ဝင်နေခဲ့တဲ့ မိုက်ပစ်တွေကြောင့် ကျွန်တော်ရေတို့ တုံရှိုးတောက်လျှောက်ဖို့တောင် မငိုရဲခဲ့တယ်။ ဒီချိန်မှာ နေမဲ့ချင်ဖြစ်မြ ဆုံးရှုံးဖဲ ရုန်းမထွက်နိုင်တော့မှ ကျွန်တော်တစ်ခေတ်တာပြခဲ့ပြီ နောက်ကျနေပြီလား သခင်ရဲ့။ တကယ်တော့ အသစ်ခေါက်ခဲ့ဝင်နေခဲ့တဲ့ မိုက်ပစ်တွေကြောင့် ကျွန်တော်ရေတို့ တုံရှိုးတောက်လျှောက်ဖို့တောင် မငိုရဲခဲ့တယ်။ ဒီချိန်မှာ နေမဲ့ချင်ဖြစ်မြ ဆုံးရှုံးဖဲတော့ ရုန်းမထွက်နိုင်တော့မှ ကျွန်တော်တစ်ခေတ်တာပြခဲ့ပြီ နောက်ကျနေပြီလား သခင်ရဲ့။ Ngaˬ hui chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon shaˍ ma Doꞈ Sho-eˬ Laˆ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ peuˬ leh, te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo suhˍ shaw nyi haꞈ shaˉ leh awˬ pon naꞈ laˇ chehˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ shuˍ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ve hiˆ hiˆ naˇ naˇ te chehˇ tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, g'a k'oˆ yaꞈ, g'a yaw yaꞈ, g'a te yaꞈ, g'a dawˇ yaꞈ taˍ ve g'aˇ iˉ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui yaˇ nehˬ cuˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ maˇ maw teˇ pawˆ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'a sheh k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ iˉ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ gaˬ la-oˬ. Yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ chi ma chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha hpuˉ peuˬ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le g'a loꞈ-e leh g'a te taˍ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ve awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ nawˬ chehˇ leh gaˬ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a kaˇ taˍ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ leh shu awˬ pon henˇ yuˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ nyi le le htaꞈ kaꞈ nawˬ ha hpuˉ peuˬ sheh k'ai leh gaˬ laˇ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ gaˇ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ teh taˍ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi lehˬ, venˇ k'awꞈ venˇ le hk'aˬ ceˬ chi ceˬ lo hk'a zuhˉ chehˇ taˍ ve pa taw, teˇ shiˉ teˇ pawˆ bon lawˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ k'o, awˬ yanˇ hk'a biˇ ngaˬ hui mawˬ daꞈ leh awˬ chawˇ te maˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ taˍ uiˍ ve hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh puiˉ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh gaˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ ceˬ chi teˬ lo chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ lehˬ, ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ ve uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, g'a sheh k'ai laˇ chehˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ piˇ. Yawˇ geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ hk'oˆ, G'uiˬsha nawˬ geh lo ve biˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htehꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, sheh k'ai g'a tuˬ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Yawˇ geh teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh g'a te chehˇ ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ nyi maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a sheh k'ai chehˇ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le yehˬ k'a teˇ maˬ le le geh G'uiˬsha nawˬ chehˇ leh ga piˇ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ htaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, nyi ma zuhˬ chaweh taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ lehˬ hk'a gaˬ chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ teˇ geh chehˇ leh ga piˇ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ yawˇ geh teˇ geh g'a ga leh, g'a uˉ peunˍ sheh k'ai chehˇ ve committee teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha nawˬ chehˇ piˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ k'awehꞈ lo chehˇ leh g'a te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve shiˍ puiˉ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ yawˇ teˇ g'aˇ le le yehˬ k'a teˇ maˬ le htaꞈ nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ, haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo yehˬ k'a laiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le geh lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ lehˬ teˇ pawˆ ceh tiˉ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le nyi mawˬ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a ho te chehˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ nawˬ mawˬ piˇ chehˇ leh, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ ve hawˉ lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ chehˇ ga piˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, mvuhˇmiˬ ve a shu yaꞈ geh teˇ geh caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te chehˇ ve yehˬ k'a kanˉ te shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ geh htawˇ kaꞈ shu geh teˇ geh loꞈ-e leh nyi ma pui tawˍ ve hk'aw kanˉ te chehˇ htaˇ, awˬ chawˇ paˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve shu nyi leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la g'a htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ chehˇ leh ga piˇ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, Laꞈ meuˇ hkui meuˇ te ve htaꞈ pa taw leh yehˬ k'a hu chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Yawˇ hui g'a te chehˇ ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ hk'a peu-eˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw yaˇ nyi leh dawˇ cawˇ ve heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'aw lo dawˇ shiˍ gaˇ pawˍ puiˉ ve nyi ma awˉ nawˬ neh teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu leh yehˬ k'a taˍ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te k'ai g'a htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ hui teˇ yehˬ k'a le le htaꞈ k'awꞈ caˉ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ paˍ yaˍ te ve maˇ k'oˆ, laꞈ shaˉ maˇ te ve maˇ k'oˆ, te ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ g'a gu kawˍ chehˇ htaˇ, yawˇ geh teˇ geh nawˬ chehˇ piˇ. Awˬ to chehˇ sha ve nyi ma ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ ceh hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ lehˬ, faˆ tawˆ ve, iˉ kaˆ lonˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ g'a shiˍ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ lehˬ jaˍ meuˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ meuꞈ suh tcuh ve awˬ lawn Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a ve k'o, htawˇ caˇ pun ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ leh, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha hpuˉ peuˬ sheh k'ai leh ga piˇ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ yaˇ nu hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai leh a shu yawˇ a ve a loˍ bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve pa taw leh, yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ pa awˬ e kaꞈ gu piˇ maˇ g'a, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ te piˇ maˇ g'a leh, saˍ laꞈ shaˍ maˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve nyi ma hk'aw nawˬ ve awˬ ha hpuˉ peuˬ sheh k'ai piˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ hui ve co ha daꞈ la g'a ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e le yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ pa piˇ leh k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ miˬguiˬ ve cuˇ mehˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a leh, teˇ nyi G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ kanˉ te g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ peu g'aˇ va g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ chaweh cawˬ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, a shaꞈ i ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te chehˇ ve, uiˍ ve k'ehˍ ve kanˉ htaꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ nyi mawˬ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ha lehˬ ve bon hkawˇ bawˬ daꞈ kaꞈ hpaw taˍ ve yoˬ. Bawˬ daꞈ oˇ ve htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve bawˬ daꞈ oˇ yehˬ k'a leh yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha hpuˉ peuˬ sheh k'ai leh ga piˇ. Yaˇ nehˬ yaˇ nu yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve kanˉ lehˬ sha ve kanˉ maˇ heˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ laˇ ve k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a sha sha ponˬ k'ai g'a ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ geh chehˇ leh ga laˇ. G'a henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ bawˬ daꞈ hk'aw g'a chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le geh htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le geh kaꞈ nawˬ ha hpuˉ peuˬ sheh k'ai leh ga piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'a hpehꞈ ve pa maˆ hk'a awˬ hk'aw lo chehˇ ve saˍ laꞈ Daˍviˆ lawˇ yehˬ k'a geh maˇ k'oˆ, naˆ oˆ lo chehˇ taˍ ve saˍ laꞈ Peˍtruˆ ve yehˬ k'a geh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ geh chehˇ leh ga piˇ. Oˇ ve teˇ ti awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve nawˬ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ maˇ yonˍ sheˍ ve mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kuiˬ yaˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ awˬ pon, awˬ g'euˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Yawˇ hui chiˇ aꞈ leh te chehˇ kuiˬ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ, yawˇ hui tawˇ yaw shaˉ yaw kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh lo ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ leh awˬ bon te piˇ sheˍ. K'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui lawˬ gaˇ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lehˬ, yaꞈ nyi ve hk'a gaˬ a ciˉ kaꞈ nyi ma sha kuiˬ maˇ mawˬ, daꞈ la ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ uiˍ jaˇ leh, miˬ paˆ leh hk'aˆ kaꞈ paˆ baˬ leh miˬguiˬ awˬ hawˉ lo loꞈ e ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ yaˇ venˇ awˬ ti hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ ti teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, nyi maˇ mawˬ sha taˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi mawˬ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ ve awˬ bon maˇ heˆ ve k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui teˇ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ma mvuhˇmiˬ maꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ laˇ-oˬ, ga laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ aˉ daꞈ caˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu chaw mawˇ yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ geh htawˇ kaꞈ nawˬ ve daꞈ kehˬ ve ha hpuˉ peuˬ sheh k'ai laˇ sheˍ. Bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ peuˬ leh ngaˬ hui a shu ve yehˬ hk'aw lo g'a k'oꞈ-e htaˇ, yaꞈ k'aw teˇ caˆ ma le le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha hpuˉ peuˬ sheh k'ai laˇ leh, g'a ciˇ ve caꞈ hk'e caꞈ hk'aˇ shaiˍ kehˬ kaˇ hk'a peu-eˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ teˇ geh chehˇ laˇ ve awˬ hk'aw shawˇ shi a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ oˉ peuˬ sheh k'ai leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui nawˬ geh bon lawˬ hkawˇ ve chiˇ aꞈ ve chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, g'a g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw pa nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ le bon lawˬ bon ja la ve, bon yehˬ hk'aw lo laˬ leh bon lawˬ bon ja la ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, ngaˬ hui online hk'aw lo nyi leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ chaw mawˇ awˬ moˍ awˬ vuiˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ le, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ cheuˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ g'a ga sheh k'ai laˇ taˍ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui te k'ai laˇ ve teˇ hpaˍ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh hk'a dehꞈ henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Sheh k'ai laˇ taˍ peuˬ ve chaw mawˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ htaꞈ taˍ leh awˬ moˍ awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ peuˬ ve Saˍ laꞈ Hkehˉ Riˍ hpaˇ htaꞈ htawˇ awˬ bon jaˇ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ lehˬ yaˇ ehˉ awˬ moˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, Paˍ vaiˉ Liꞈ hpu coˇ yehˬ lo ve Saˍ laꞈ ma Ziˇhpawˇraˆ awˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh bon lawˬ bon ja la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ choˬ kaꞈ ceh jehˇ taˍ tuˬ awˬ pon, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ awˬ pon, 324, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 324. Awˬ lawn lonˉ ngaˬ hui nyuˇ nehˬ hk'aw shu htaꞈ ca mawˬ peuˬ teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh a veuˬ.